Neli motor pen dam dam voi yo mo ase klarji ne klarke ne bang chinilo ta chingki nang to. Patumi lo ba pidap ta social media along kadokave ta theklonglo. Nangliphan la Tuliram Ronghang alang social media along ningjelo. Athak rat aphan kacheklang ke nephan sorsarpo, bonta arlo abang ke ne alang pen kacherap mesen pu labangso aputhak. Nangli ahin pen kopilo Karbi arat aphan lam klar chipithuji sir? Lam klar ke abinong ke neli le pi nangji kali, alangli si lam klar pi nangji. Monit aphan ke nangli koiji pulo tangte, pulo pu-i ho. Angthek paklang thek, paklang thek nangji mati, angthek abang ke chengsi alam lo labang ke. Nangli angthek avepin ke monit aphan ke koino dagi mati. Lalo. Oh, non neli ta pupo. Tuliram Ronghang ke hai, Karbi Anglong rat do-an aphan lang pisung piklo lapen komatne aphan apran endet ta dolo pu neli pupo. La neli jong ta pechok si dei. Ahok lo. Oh, alang apran en ma en-e ma pu abang neli angthek paklang thek nangji lake. Ahok lo sir. Oh, lasi non angthek kapaklang nangji ke alangli si paklang nangpo lake. Lapen isi abang ke non alang komatne aphan kerapdun alam pen non kachesong alam ke lake alangli kacherapdun dagi mati. Komatne aphan jongsi alangli rapdunlo pulo tangte lake kenam kali mati. Kali, kali. Oh, komatne aphan alangli rapdunlo pulo tangte laphan ke jok ta jonglonglelo pulonglelo pute lake kenam pinanglo, alangli kerap kali detlo. Oh, kerap kalilo ke dei lake. Lalo, la. Kerap pu jongsi alangli chipu-i pulo tangte, jok kachininglo kerap pu abang ke, laso alar kopine kelongthuji aphan aning thethepin, aning kethe avepin pen aphansi kerap pu-i mati. Non nangliphan neli, nangli pini chirduk pulo neli pini nangpidunlo. Laso alar morning si nangli nangchipivek nangji dei pulote lake kerap kalilo mati. Kalilo, kalilo. Lake kapalarlo lake isi lo. Ta ethelo. Lapen dothupo, komantu alam lo alangli kevan ke. Labang ta alang peklar nangji. Dei, alangli pidun longlo Sarthe Phangcho alongle a-case kachedan ahut. Neliphan si alangli lakh pho arideng pidun longlo lapen aphi ta suri phokep ta pidun long pusi pu mati. Kalang lapusi pu. Oh, pulo tangte alangli laso alam kapale dam ke lake Sarthe Phangcho case pulo tangte a-case kehai ke 2013, 2013 lo kehai ke. Kalang. Pulo tangte hadak a-case kele ke 2011, 2011 ma 2010 laso alom lam pon ta ning do pame medetlo. Laso alom lam isa. Seta, oh, seta ahok Sarthe Phangcho alangli laso case nangkachedan ke hadak Guwahati vangvang lapen Karbi hostel si nangdodo. Neli ta theklong longlo. Seta neli ke college charlibom arta lang mati. Oh, neli ke laso case along kachedan ahut neli ke paphrang ponji aphan keja ponji aphan ajakong avelang neli along. Labang helo. Si hadak GGKSA along, GGKSA pusi hadak Guwahati ke dolo mati. Si haladak keklem dam atum senior atum ta dolang, hadak Binda Teron tangho, Pratap Senar atum do, lapen hekto men bak tini jailo, seta hadak senior atum dolang. Halatum si chingkidunlo, neli ke hadak keja ponji ajakong avepin lang. Pulo tangte, neli si hadak keja bang kali pulo tangte, neli ta hadak CEM along kedam, CEM ta kali lang bosot ke. Congress along si dolang, Congress along si klembom lang lapen EM arpu ke dolo bon arokom. Si neli ta hadak kapale unji ba kapale nangji akenang ta avelang lapen alangli ta neliphan ke la-an atangka laphan pidun nangpo pu lason akenangsot ke theklongle lang athema neli ta. Hadak ke keja pon laso angthek ke chepaklangde pin lang. Oh, senior atum dolang mati dei. Lasi laso alamthe nangpaledun abang ke lake chekeng ke pinlo lapen laso case along ke lakh pho pu alam kalilo, sikai isi ta pi-un-e lake. Lapu-an alam non alangli pachobai ke alangli methang apap cherui he. Apap cherui pu neli pu abang ke lason lo ho. Aker cherui la, laso alamthe neli pudam abang lapulo, athema Sarthe Phangcho non ta reng-et lang. Alangli labangso case kachepehaiji aphan ke court kadokave kachehelaji aphan ke alangli amethang alongle kachepadoi pensi la tangka kacho-en damsi laso case kachedan lake. Methang alongle kachejorlo. Oh. Jo laso alongle kapajokji aphan soton case chedanbom lasi non esek tangka nangrap untha mo alongle joklo pulo tangte, mo asap bak longle nangthakpo pu lasonsi along along alang chepadok damsi laso case kachedan lake. Oh, oh. Ante lapu-an jongsi Tuliram Ronghang kehai tangka cherap-undet pulo tangte, Sarthe Phangcho kehai ke longle jorjok phot pule. Ahok lo, sir, ahok. Oh, mesen mesen alangli chedan long pule. Oh. Kalang lo. Lapen alangli along nangkehaladun jasemet, Binda Teron pu abang nening dodong do. Alangli ta methang aso asa boreng klembom halaso ahut, lasi alangli si mantu ne ke pu motor kedam kevang anam piponpo mane sa, mantu ne sa ejoi lang ejoi anam ta la Binda Teron ta pu ta cherapdun longlong lo. Jo lapusi chirung cherek pensi pu vangbom dambomlo to. Oh, oh. Jo lasi apap chirui pu adim ke dak lo. Ahok lo, sir. Hala pu abang Sarthe Phangcho abang kopu-an ne amethang longle chepajokji aphan longle chepadoi set pensi lapu-an atangka chepangrum anke alangli abang ke tangka pidun long pu non ningje thapret. Non nelitum along isi voice record dolang he. Laso voice record mo akenangsot do pute paklangdetji pusi matha neli. Laso voice record abang neli paklang ong tungte. Neli lason voice record nane public along release det paklangdet parju phrong o phone pen kachingki alam neli paklang ong tungte mate. Seta kenangsot do ko kote mo paklangdetji he. Oh, oh. Kapaklangji alam abang lapulo ho. Hala neli keso ahut CEM abang birta nang-endun. Neli ha Dimapur ICU along dokok ahut he. Birta nang-endun. Neli keso detlo, aphi si charjulonglo he. Oi, oi. Si birta nangke-endun apot ke neli choro lo. Keso ke-un-e ke lake party song dhorom alam nangve mati. Kalang, kalang, sir. Si abang birta nang-enlo neli ta choro lo. Seta kopilo ma alangli abang ladak lam nangkejok, nangjokdun thurong. Lam nangkejokdun abang lalo, neli tangka nanglo-etlo longlo ma pusi la. Dak neli jirpo atum aphan abang pulo. Oh, amatsi anke dak jirpo atum angbong abang ta ajahak atum abang ke asap aning oihi ason dolo he. Oh. Oh, CEM atangka nangrapdun pulo tangte pi apotsi jirpo atum aphan than phui phui der ma laho. Pu alam ajahak atum ke aning lo mathapo tahai lo he. Amatsi aphi abang jirpo atum angbong ta charjudetlo he. So nanglo long ma. CEM phone nanglo ti nangthan. Pu amatsi nanglo le pu ya lo he. Amatsi nanglo le pu amatsi anke pini chitin saroi mimi lo mati di. Kalang lo. Pu kalilo amatsi laphan phone call phlot nangpo pulo amatsi CEM aphan phone call phlot lo amatsi nangli tangka nanglo long pu halaso a transaction details pu la online lo pute a details do-i mati. Nangpaklang tha pu amatsi, oh, ave hala neli PA nanglo ne pini ti pusi aphi abang ningje thurong lo. Oh, oh, oh. Jo lapuson jo. Lasi alangli lo longlo ma, lo longle lang ma pu aning kethe avelang pu tangte arju nangji mati. Kalang lo. Son son nanglo ma pu arju nangji mati. Nanglo-etlo long ma pusi karju. Oh, oh. Lason ta, lason ta klem klem. Nai. Lasi laso kachingki a voice record ta do he. Oh, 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 ta. Lasi mo akenangsot do pute paklangpo, lapen jongsi rat atum jongsi lahai alam ahok tinte thip la lam chobaipik pu alam abang jongsi matha thek pulo tangte apeklang ning akenang ke avedetpo he. Jo lapusonsi alangli ha kacharli ahut ta mantune 10,000 20,000 ta pidun longlo tangho pu lasi lahai angthek alangli chepaklang ning. Kalang lo ho. Athema lake laso ateng pulo tangte lake neli po aphan ta lake karkan lo mati. Kalang lo, kalang lo. Oh, athema hadak kajuno kartang hadak neli kacharli esek ta neli po chomove, junmove seta kacharli aphan ke pini arni an ta neliphan apatiko ke. Ason kaprek pe di gari motor nangnampi un-edet tahai. Seta kacharli eson along ke neliphan apatiko ke. Oh, lo namlongledet, pine uniform namlongledet, laso abang ke pini arni an ta nangpatiko ke la. Oh, oh, oh. Lasi neli kacharli esek, dak Tuliram Ronghang kehai atangka sikai isi dak neli denglongle la. La kacharli aphan alangli rapdun longlo pusi pu mati. Kipu lapusi. Lasi laso apap ta pasinghor nang alangli. Oi, oi. Oh. Alo ti ma sir. Jo lason lasi la, lapen lahai alam ta non dak kachesong along angtum joining si pon mati di. Kalang, kalang. Lahai poho karvak joining a program along kaningje nang alam kali. Kali, kali ahok lo. Oh. Ko APHLC asong nangkecheng ke 2016 pensi cheng mati di. Jasemet APHLC ke 2019 pensi chenglo he. 2019 pen lo seta ilitum kachesong pu abang ke 16 pen lo mati. 16 pen lo. Lasi neli 2019 pen ta bupelo 16 pen. 2016 aningkan pen non pini arni an. Oh. Neli alangli along kedomdam dolo ma. Oh, neli pini ardom dam hopdun ma neli ke dak ke pini pen ke neli ring kachirung lo klem un-elo nangli neliphan. Pu neli laso, nangli pima nangtin khala si klempo pu na ansi bak neli laso abang kaningje dam dolo ma la alangli angthek peklang no. Nahok ta theklong le, sir. Oh, lasi laheihui lo alam abang ke. Ta choro lo, sir. Te non ta neli laso alam kapeklar nangji akenang masi ave. Ave tema. Neli mo kecheng pu alo mati. Alangli si akoi kevan, alangli si chepaklar aphrang nanglang. Alangli ison bak angthek peklang thek ansi neli thak ning. Kalang, kalang ahok lo. Oh. Tangte la helo alam abang ke. Choro lo sir ante.